بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахана рогӀера суннат хьахор ду вай, 28-ниг ду хӀара. سنة أكل التمر قبل صلاة عيد الفطر. Иза Ӏийд ламаз дуй, эциге ваха аравалале хурма кхаллар суннат. Ӏибадаташ تقتضي اتباع أمر الله боху, دون كسل ولا جدل ولا تردد. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى тӀедиллина долу Ӏибадаташ, оцу Ӏибадаташна уьш дечу хенахь Делан омрун тӀаьхьаваза везаш ву боху. دون كسل, цхьа мало йоцуш, ولا جدل, къийса а ца къуьйсуш, и хӀунда дай даций бохуш, ولا تردد, юхаветлуш воцуш. ТӀаккха Дала سبحانه وتعالى и марха дуьйхьна фард дина тӀедиллина вайна боху. Иштта и фитӀр дуй, и марха дастара, иза тӀедиллина вайна боху, оцу мархий цӀийний. Ай, оцу марханах вай дӀадовлуш, оцу марханах дӀакъаьсташ, Ӏийдул-фитӀр диллина. ТӀаккха и оцу Ӏийд тӀедале, хӀара мархий бутт вайна парз хилар санна, и Ӏийд тӀедеанчу хенахь, оцу денахь марха кхабар хьарам хуьлу вайна боху. Мархий бутт фард дуй вай массарна хууш ду, но Ӏийд тӀедеанчу хенахь, Ӏийд денахь ша, масалан, цхьамма дуьйхьна, Далла герга воьдуш дуьйхьна, хӀара Ӏийд долу дела, ша кхобур дара аьлла, масала, цхьамма шен дуьйхьна дог-ойла хьахийча а, оцу стаге шариӀатехь долу хьукума и хьарам хилар билгалдан деза. Ай, ахь оцу денахь кхабар хьарам ду. Мел муххале хир бац хьуна, къа хир ду хьуна и кхаьбча. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь вайна дуьсуш дерг хӀун ду, вай адамийн хьекъале делча, масалана, тӀаккха цхьаболчу наха хаза дийр дара кхин иза. Мархий баттахь кхаьбна аса парз марха, хӀинца Ӏийд де, деза де долу дела, хаза де долу дела, аса дуьйхьна, суна дика хета иза аьлла, масала, кхаба гӀойтур вара цхьаверг. ХӀан-хӀа, боху. И санна долу хӀуманна тӀехь, Дала тӀедиллина долу Ӏибадатехь иттибаӀ ян йиш ю. Хьо тӀаьхьаваза везаш ву, хьуна Дала и хьарам дина делахь, и кхин къийса йиш яц хьан. ХӀунда хьарам дай, ва мела бац и, ва иза дац, важа дац бохуш дуьйхьна, къамел дан агӀо баа бац цигахь. ШариӀато хадийна долу хьукма и хила дезаш ду цунна. ТӀаккха дерриге денош уьш АллахӀ Дела ма дай, سبحانه وتعالى. Ша йолу зама АллахӀ Дела ю. Ша йолу меттиг АллахӀ Дела ю. И АллахӀ ву, سبحانه وتعالى, и цхьадолу денош даздеш верг, кхидолу денош иштта дезий доцуш дуьтуш верг. Цхьайолу меттигаш езъеш верг и АллахӀ Дела ву, например, Макка санна. ТӀаккха Мединат хьарам ю аьлла билгалйина-кх. ТӀаккха Къудсехь долу маьждиг, масала, кхидолу маьждигашкахь и кхо маьждиг къастийна Дала, даздина. Цу чохь деш долу Ӏибадат совдаьккхина Дала. Ахьа, аса даздина дац иза. Я цхьанне де дуьйхьна, цхьамма ша мел даздо баьхча, цхьанне де даздан ницкъ кхочур долуш хӀума дац иза. И хӀума долахь дерг ву и даздеш верг. То есть АллахӀ سبحانه وتعالى. ТӀаккха цо даздинарг деза хуьлу иза, цо дитинарг дай хуьлу иза. Цундела Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Анас ибн Малика дийцина хьадисехь ма-дарра, хьахийна кхо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элча, عليه الصلاة والسلام, لا يغدو. ГӀуду бохург Ӏуьйранна вахар ду-кх иза, Ӏарбий маттахь. لا يغدو, Ӏуьйранна воьдуш вацара иза, يوم الفطر, марха долчу денахь, ай, Ӏийдан ара волуш, حتى يأكل تمرات. И хурманаш, финикаш юй, Ӏарбий маттахь тамр олу цунах, вай Ӏадатехь хурма олу цунах, делахь тамр аьлча, билгал хуьлу-кх иза. И тамарш, масийтта тамар кхаллара цо боху, ша цига аравалале. ТӀаккха Анас кхечу риваятехь далийна: «ويأكلهن وترا», аьлла кхечу риваятехь. Цо уьш витр барамехь еара цо уьш аьлла. То есть нечётное количество кхаллара цо уьш боху. Я кхоъ хилийла, я пхиъ хилийла, я ворхӀ хилийла, масала, шиъ, йиъ ца кхоллуш. Цундела и сунната бусулба нахана лардара дика ду, тӀаккха и ларда а деза боху. Цундела ламазан арадовле, Ӏийд ламазан арадовле, чохь дуьйгӀна. Нагахь финик кхалла яцахь, масала, цуьнан метта кхин йолу хӀума иштта цхьа мерзо чам болу хӀума хилийла, я кхин хилийла, кхалла а кхаьллина, аравер ву-кх хьо дуьйгӀна. سنة مخالفة الطريق يوم العيد. 29-гӀа суннат хьалха доккхо. Иза Ӏийд денахьа некъ хийцар суннат ду иза. ГӀуно хаза ду боху бусулба нахана юккъахьа церан уьйр совъялар, и бусулба нах вовшийн дуьйгӀна, цара шайн юккъахь йолу уьйр совъяккхар, шайна юккъахь дуьйгӀна безам баржабар, шайна юккъахь дуьйгӀна дог йовхо хилийтар, мостагӀаллаш доцуш, оцунна дуьхьал мел доцуш долу хӀума доцуш, тӀаккха юкъаметтиг таеш уьш хилар. Ткъа Ӏийда иза оцу балхана дика хан ю и боху чӀогӀа дуьйгӀна. Цундела оцу Ӏийд денахь бусулба стаг гӀорта веза боху, мелла а дукха бусулба нахана ша тӀекхача, царна дуьхьал нисвала, оцаьрца дуьйгӀна вистхиларехьий, уьш Ӏийданца дуьйгӀна декъалбарехьий, цаьрга салам даларехьий, могуш-паргӀат хаттарехь, ай, и гергарло хӀоттар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يذهب إلى صلاة العيد боху. Ӏийд ламазе водара иза, من طريق ويعود من طريق آخر. Оцу Ӏийд ламазе воьдучу хенахь цхьана новкъа водара иза боху. А цӀа вогӀучу хенахь вукху новкъа вара и боху. فيتحقق له боху. И хӀума цо дарцийна, رؤية أكبر عدد من المسلمين. Цхьана новкъа воьдуш, вукху новкъа цӀа вогӀучу хенахь кеп-кепара нах гар хилар цуьнан боху оцу некъа воьдучу хенахь. فعن جابر بن عبد الله далийна, цо аьлла, Дела реза хуьлда цара шинне, قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم, вара иза, хӀара хьадис ду, إذا كان يوم عيد, Ӏийд де долчу хенахь, خالف الطريق, некъ хийцара цо боху. Ай, цхьана некъа водара, вукху некъа цӀа вара иза. Цундела и бахьана долуш, и нах алсам гар Ӏалашо йолуш, цундела ца дезаш хила хир ду боху цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀехууш йолу хӀуманна тӀе хаар. Эмкал хилийла иза, я говр хилийла иза. ТӀаккха тахана машен егги, мотоцикл егги, велосипед егги оцу юкъа йогӀур ю. في طريقه إلى صلاة العيد. Ша Ӏийд ламазе воьдучу хенахь, оцу хӀуманна тӀе ца хаар боху элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча машенахь воьдучу хенахь, ма хилча масала, я говран тӀехь, эмкал тӀехь воьдучу хенахь, кхин болу нах, дукхахьолахь нах гӀаш бахкар санна, цаьрга вистхилар кхидерг хир доцу дела, гӀаш вара и боху. Ӏалис дийцина хьадисехь деана ду, من السنة أن تخرج إلى العيد ماشيا. Ӏийд ламазе вахара гӀаш. وأن تأكل شيئا قبل أن تخرج, аьлла цо. Хьо аравалале, ахь цхьа хӀума кхаллар, иза суннатехь ду аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оцу денахьа и некъ хийцарций, шена дуьхьал кхаьчна болу бусулба нах вевзаш хилийла иза, вай хьалха салам далар хьокъехь хьахдаре терра, и стаг хьуна вевзаш валахь, вевзаш вацахь, оцуьнга вистхилар суннат ду, оцуьнга ахь салам далар, оцуьнга ахь оцу Ӏийданций и декъалвар олу-кх вай, поздравлять вар эр ду-кх дуьхьал оьрсийн маттахь аьлча. Иштта, тӀаккха цуьнга вистхилар, нехан дог эцар, иза суннатехь хир ду, адаман юккъахьа уьйр сов йоккхуш хӀума и долу дела. 30-гӀа суннат хьалха доккхо. سنة التزاور. Вовше зерате бахар суннат дуй. Зерате вахар бохург хӀун ду? Цхьаъ вукхунна тӀе вахар. Посещение боху маьӀна ду, зияра бохург. Цхьаъ вукхунна тӀе вахар. Иза нохчийн маттахь зерат дар олу-кх вай цунах. Аллах, хьо шу. Дуьненан хӀумаш совдойлучу хенахь, тӀаккха дуьненан гӀуллакхаш, дуьненан Ӏалашонаш адамаш юккъахь совдойлучу хенахь, сом дегги, бахам бегги, бохча дегги, кхин дегги хийла дуьхьал адаман и хӀума кхин бен кхин бала а боцучу хенашкахь къаьстина, и адам вовшийн тӀедоьдуш хилар чӀогӀа оьшуш хӀума ду боху. ХӀунда аьлча оцу балхо дуьхьал хьан адамалла гучуяккхар. ТӀаккха хьо цхьа а Делера ял лахар доцург, кхин цхьа а хӀума езаш хьо вогӀуш ца хилар билгало хуьлу цуьнах. Ӏадатехь нах дуьхьал цхьаьна тӀевоьдуш шен гӀуллакх ма-хиллара бен тӀе ца воьду, хийлаза дуьхьал цхьа шен гӀуллакх хилчий бен телефон ца туху вай, масала. Вуьшта лаьттар ю и шарахь дуьхьал оцу спискаш юккъахь. Но кхано хьайн цхьа гӀуллакх хилчу хенахь телефон туй, тӀаккха могуш порта хӀоттий, тӀаккха хьан гӀуллакх хьахадо ахь. И хӀума иштта хуьлучул а шена бовзуш нах балахь, гергара нах балахь, къаьстина, оцу нахана тӀевоьдуш хилар, цаьрга вистхуьлуш хилар, царна хьо гучуволуш хилар, цаьрга могуш порта хоттуш дуьхьал, Делан дуьхьа нийят долуш воьдуш хилар, иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду, хӀунда аьлча оцу белхан гӀуно йоккха ял йолу дела, Дала субхьанаху ва таӀала бусулба нах оцу хӀуманца иракарахӀиттош бу, цуьнан ял йоккха хилийтарций. ИракарахӀиттабо бохург, лууш дерг цуьнах, подстрекать бо боху маьӀна ду-кх оцу хӀумане кхойкхуш. Пайхамар хьадисехь деана ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, قال الله عز وجل, аьлла цо, Дала аьлла: وجبت محبتي, шегара везар, и лай везар доьгӀна, ай, и везар хир ду цуьнан, шена и везар хир ду цуьнан боху маьӀна ду цуьнан, للمتحابين في, шен дуьхьа вовшийн безаш болчарна, шена уьш безар хир ду, аьлла Дала. والمتجالسين في, шен дуьхьа, ша хьахаворций вовшийн цхьаьна охьа а ховшуш гуллуш болу нах. والمتزاورين في, шен дуьхьа, нийят Делан дуьхьа а долуш, и Дела дагаварций, Делан дуьхьа нийят долуш, вовшийн зерате боьлхуш берш, вовшийн тӀетӀа боьлхуш берш, والمتباذلين في, шен дуьхьа хӀума кхоа а ца деш, вовшийн луш хилларш, гӀо-накъосталла дарций, сагӀа даларций, я совгӀат даларца кхидолу вовшийн хӀума кхоа ца деш луш хилларш буй уьш. ТӀаккха оцу яй хилла йолу, кӀеззиг хилла йолуш йолу оцу Ӏамалций гӀуно йоккха ял йоккхур ю ахь, ял хӀун ю аьлча, АллахӀ Делера хьо везийтар доккхур ду-кх ахь Делера. Далла везаш стаг хир ву-кх ахь и хӀума леладахь. Дала царах дойла вай. Цхьа хьадис хьахадарций дерза ду вай. Муслимас дийцина хьадис ду хӀара, и бух болуш хьадис ду. Абу ХӀурайрас далийна, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам хьахийра аьлла: أن رجلا زار أخا في قرية أخرى. Цхьа стаг кхечу юьртара кхин стаг волчу зерате вахара баха. فأرصد الله له على مدرجته ملكا. ТӀаккха Дала цуьнан кӀел хаийра боху, цуьнан новкъахьа малак охьахаийра боху цуьнан, и ларвеш. Малак, Делан малик олу-кх вай, вуьшта малак ду и Ӏарби маттахь нийса аьлча. فلما أتى عليه, тӀаккха и цуьнан тӀекхаьчча хенахь, оцу малакас элира боху цуьнга: أين تريد؟ аьлла, хьо стенга воьдуш ву аьлла. ТӀаккха вукхо элира боху: أريد أخا لي في هذه القرية. ХӀокху юьртахь волу шен ваша волчу вогӀу ша, элира цо боху. قال: هل لك عليه من نعمة تربها؟ Хьан цуьнгахь иштта цхьа ларъеш хӀума ярий те? Говр кхиэр хилий, масалан, дуьхьал цхьа, е говр ялахь, е, масалан, доьзалхо цуьнга дӀавелларг жима кӀант валахь, и волчохь витина, масалан, и Ӏалашвеш, вукхо кхиавеш. И санна дуьхьал хьан цхьа ниӀмат дарий те цуьнгахь, цо и кхиош? قال: لا, цхьа хӀума дац шен, элира бах цо дуьхьал. غير أني أحببته في الله. Шена и Делан дуьхьа везар доцург кхин цхьа хӀума дац шен, элира бах. Ай, соьман дуьхьа воьдуш ца хилла, я декхар даккха воьдуш ца хилла иза, я лахьа ца лахьа шена гӀо дахьара бохуш воьдуш ца хилла иза. ЦӀена Делан дуьхьа нийят дина араваьлла-кх. ТӀаккха оцу малакас элира боху: فإني رسول الله إليك. Ша АллахӀ Делера хьуна ваийтина геланча ву ша, بأن الله قد أحبك. АллахӀ Далла хьо везна хьуна, كما أحببته فيه. Оцу Делан дуьхьа хьуна и везар санна, оцу АллахӀ Далла хьо везна хьуна аьлла, ай, и хабар дохьуш дуьхьал, ша Делера веана геланча ву хьуна аьлла-кх цо цуьнга. Дала вай лелош долу гергарлонаш Делан дуьхьа лелочарах дойла вай. Вай ледарлонашна гечдойла. Нагахь «وإن تطيعوه تهتدوا» Дала ма-аллара, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.